Vakavinavinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau na veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakaraitaka na minisita ni vuli ni dua na leqa levu e tarai ira tiko na tiko ena vuli torocake, oya na malumalumu ni kena vosataki na vosa vakaperitania. E a vakadeitaka na itukutuku oqo na minisita ni vuli o Doctor Mahendra Reddy ena nona dolava na bose ka vakatokai na Fiji Higher Education Meeting e Suva nikua. Vakaraitaka o Reddy ni levu na tamata cakacaka ena gauna oqo era sotava tale ga na malumalumu ni nodra sega ni rawa ni vosataka vakavinaka na vosa vakaperitania. Sa na biuta vata e dua na ituvatuva na minisitiri ni vuli me na raica na tikina oqo. Vakaraitaka na minisita ni vuli o Doctor Mahendra Reddy ni nodratou mai leqa na tolu na gonevuli ena macawa sa oti, e sega ni vuna e dua na ka me baleta na veiqaravi ni tabana ni vuli. Tukuna o Reddy ni sega ni dina na itukutuku e rogovaki tiko me vaka ni ratou mai leqa na gonevuli baleta ni ratou rere na veitarogi. E kaya o Reddy ni ratou sa vakatarogi tale ga na itubutubu ka ratou vakadeitaka ni sega ni vakavuna e dua na ka me baleta na nodratou veika vakavuli. Era sa laurai tiko eso na lewe ni vanua ni ra kau yaya tiko mai ena volau ni kabani nona na Atlas Trading Limited ka mai kama ena macawa sa oti mai Vatuwaqa. E a tiko na nomuni tabana ni tukutuku ena mataka nikua mai Vatuwaqa, laurai ni so mada ga era vakavodo yaya tiko ena nodra motoka. Vakadeitaka na taukei ni sitoa ni Atlas Trading o Naveen Chandra ni ratou se ciqoma tiko mai e levu na ripote ena macawa sa oti me baleta na veika oqo. Ki na qito, mai qaqa na timi ni Vodafone Flying Fijians ena nodratou qito vakatakata kei Canada ena kai 47 kei 18 ena mataka nikua. Laurai ni kaukauwa sara na qito eratou vakaraitaka na cauravou ka ratou mai tabaka rawa e lima na sikoa mai vei Metuisela Talebula, ka rau yarua na sikoa o Nikola Matawalu kei Waisea Nayacalevu. Ena imatai ni veimama e liu toka o Viti ena kai 30 kei 8, ia eratou mai tabaka rawa e rua na sikoa ena ikarua ni veimama na timi ni Canada. Viti ena sota kei Igiladi ena Vakarauwai ka tu mai ena 7 na kaloko ena mataka lailai ena imatai ni nodratou qito vakatobu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova e na 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nai Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.